Softjonnya dipaskan. Softjonnya. Siapkan baut. Bukan. Ya. Nanti baut. Ya. Hop. Cek. Kurang kesini, Gus. Kurang hitam. Ya. Biarkan aja ya, belum. Ini yang banyak ini belum. Yes. Yuk. Jun. Turun. Di center pakai baut aja, Pak. Turun dulu, center pakai baut. Ya, softjon situ, center pakai baut. Ya. Ya, turun. Turun. Turun, turun. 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 Ya, Pak, ini bas ini, sini. Baut. Naik. Baut masuk. Wasnya mana? Itu lah sama parbotan aja. Jangan untuk nyanter aja dulu, Pak. Sama center. Kurang mana? Kurang sana. Kurang sana. Terus. Op. Miring. Goyang dia, Di. Tarik. Lagi, Di. Dorong, jangan dincot ya. Jangan diayun. Udah, stop. Ayo, coba. Lagi, Di.
Terus coba tempatnya Pak Dirman. Cara berapa banyak? Pakai baut, pakai baut. Butin lagi satu. Man. Wih, bos yang datang. Oke. Yang sudah pas, masuk kotak. Jangan dulu ya. Yang penting masuk aja dulu. Nanti baru di kompon. Udah masuk kan? Masuk dulu karena belum tentu pas. Dites semua dulu. Sudah duduk dulu baru. Kalau sudah duduk baru diambil. Kenapa nih? Jangan. Ya. Betul. Maksudnya Tidak bisa balik kan? tidak bisa. Ada dowel. Ada double. Memangnya S dia Pasifik juga. Kalau S-nya bisa. S-nya bisa. Bisa berubah. Oh, Softnya S-nya harus sebelah di sana nih. kiri. Iya. Nah, ingat lo nih, buat tuh. Gimana? Udah pusing tuh baru. Senternya itu Pak. Dowel itu ke marker itu. Yang putih ini kan? Ya. Nah, yang putih Pak. Yang putih. Sampai ke sini, berarti belum turun ya? Perawatan nih. Di sini kurang ke kiri Pak. Paskan sana, Dre. Terus. Paskan sana, Dre. Mana? Ke kanan kah? Pelan. Satu komando aja. Tarik lagi dikit. Yo, Turun Pak Tri. Ya. Oke. Turun Pak Tri pelan. Terus turun. Ntar Pak Tri ya. Pak Jono lihat dowel Pak Jono. Dowel depan. Depan duluan nih. Turun Pak. Langsung komando sampean. Seling Pak Tri, seling. Terus. Oke, pelan-pelan. Turun pelan-pelan lagi, seling. Pelan Pak. Terus. Stop. Baut harus dipasang duluan Pak. Oke, pasang duluan. Belum Pak. Jangan dulu. Baut biar dipasang dulu. Pasang ya. Ya, pasang dulu. Oke, turun Pak Tri pelan-pelan ya. Masuk, tapi masih ketekan sendirinya. Oh, stop. Pas dulu kelar. Masang sini dia. Dowel tapi masuk Pak ya? Masuk Pak. Cuman dia rapat yang sebelah sampean itu. Agak miring. Iya. Ini yang bisa. Cipas gua. Saudara cari di box. Turun sedikit Pak Tri. Terus Pak Tri, terus. Lagi Pak Tri. Terus.
Terus. Oke, stop. Oh. Ratar senior ya. Lapis lagi. Lepas, ganti baut. Kalau bisa dilepas, ganti baut.